Shalom Amang, nama saya Clarissa Bauru Pardede. Di sini saya akan tangiang ale amanami. Ale amanami di Banua Ginjang, saya pinar badia magoarmu, saya rumah harajaonmu, saya saud malomo di roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapare. Sesama dosa nami, songon panesanami, di dosani, dongan mardosa tu hami. Unang hami togihon di pangunjunan, paluama hami sian pangago, aihodo nampuma harajaon, dohor hagogon ro di hasangapon, saleleng ni leleng na. Amin. Shalom Mamang, nama saya Clarissa Pardede. Di sini saya akan hata porseaon. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mompa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anani debata nasasadai imana tinubuhoni si Maria nagabe-gabean si Antondi pabadia andorang so habubuan. Ido Tuhanta natu mau nabernit di panghumani silatus namate tarpajal do ibana dihau pinar silang. Natua tu banua torung dung ditanom namulak mangolu di patuluhon nama naik tu surgo lahu huntul tu siamu ni debata Jahoba. Nai pargogo naso hatu dosani disi ma ibana paima mula sogot tu tanoon manghumi halakna mangulu dohotna mate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen angka nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan nasora sudah. Amin.